Dungi Roma sada sian na pitu suruhan na upeop sawan na pitui makatai dogot au tidok ma Roma upatuduhon matuho uhum na tu bogu na jahat na balga na hudu litopi ni aka aik godang dongan na magmainan do akagaja na ditanawi jala na unggai mabuk do pangisi ni tanui dibayar anggur pagmainan nai. Jadi di luahon mau di bagasanto di tu halongonan. Jadi hui dan masada bogu hudul di atas binatang nagarat. Nagok gorak pangisahion pitu do uluna 10 tandukna. Hai nagara do hai nasuba do abit ni bogu nilapisan dohot seri nang matai tan dohot mutiha ditiup do di tangan na panginuman seri nagok hagigian do hoda konsian pagmainan nai. Nataksuka do di pagdopahan na guak hahumion babel na balga ina di aka pagmainanan do aka hagigian na di tanoon. Jadi huida bogu mabuk di bahin mudak dia kena badia dohok mudak dia kasitidangi di Yesus kabelong asitutu magohaku magni dasa kabe dok sugu anima madokau buasa longang goham ubaboa matuho hahomion di bogu do binatang na mangusung ibana na magulu pitu jalan maktaduk 10 ia binatang na didami mangulu do ina jolo lang mangulu benuai na nakok may muses yang banua tahu asalau tumopot hamogoan kabelongang magohani pangisi ni tanoon nasa naso tak sugat gawang na di buku hangoluan na siang mula ni asianganon di na idaw na sida binatangi na mangulu na jolo caladang mangulu benuai kabego muse ondo lapatan na mahabisuhon pitu ulu ima pitu dorok na hiduduran ni bogu cala pitu gajarui lunga pesan na 5 di sido penasada dan lope go nasada nari cala dunggo satokin sabing ibanamian ia binatang na mangulu na jolo kabedang mangulu be ido na pawaluhon lausian na pitu odeng do ibana jadi na lao tumopot hamaguan ia na 10 tatuk na ni idami 10 gajadoi na somajalo do pe hagajaon alai jaloon na sida do huaso mangagajai sangobas agak do pinatangi sago hama nasida lehon nasida do gogo do huaso nasida tu binatangi na magmusu manasida do pak bigu-bigui kapitaluhonon ni bigu-bigui manasida alaibana Tuhan yaka Tuhan jala raja niaka raja ia aka donganna ima aka natak jauh aka natak pilit jala haposan dungi jok matuau ia aka aik nani dami inganani bogu na jahati ima ka bangso aka punguan bulon aka maga dohot hata ia taduk na 10 nani idami dohot binatangi osoman nasida ma bogu na jahati lungunan ma baheno nasida ibana cala maksai mara alangon nasida masibukna cala tutungon nasida maibana tuabi aidi pahehe debada dogoha nasida pasauton tahinahian mangulahon hasadau nigoha mangalehon hagajaw nasida tu binatangi pai masau akahata ni dibata ia bogu nani idami ima huta na balga na mangagaja akagaja na di tanoon.